Etu tu moikhan koi etu Phanphak rest camp ase. Kheti para ahile, ekdam dur para ahile, tai khan dukh paile yate rest kure. Aru ki ki kam ulaile yate ahi kene bohi thake. Ekdam jaga ekdam sundur ase de. Etu tu Phanphak koi etu ke moikhan kotha de. Etu tu Angphang bosti de ase etu. Etu khan eneka banai kena ase. Etia rasta bi banai ase eneka. Aiya. Rasta bi eneka banabole ase etia. Etu tokta ase. Tokta bi eneka junction junction te bishi thakibo. Tokta lobole khan bi ahai lobi. Kunba lobo koile. Rate tu alag alag ase, khuri hisab te thakibo. Khuri bhal hoile tu bishi mangibo. Aru komti tu 350 para he di junction te etu ke. Etu tu tin dui ase, etu tu tin dui ase. Aru etu tu char din ase. Alag alag tokta khan bi eneka thaki. Etu para etu he nohoi, alag junction te bi bishi phota ase. Hoile bi tokta lobo koile, kotha kuri lobi. Ghor bona khan, aru kheti laga bona khan, ki ki bonabo koile bi phota ase. Etu lobi koi kene, etu bi dikhai di ase de. Etia ephale chaile tu Chingkao rasta ase, eneka ase. Aru ephale chaile tu kheti laga ring road ase, eneka ase. Etu khan bi kheti kuri ase, eneka ase.